Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan karuangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenterong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Good afternoon, brothers and sisters. Please stand for the opening hymn of our novena to Saint Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image. In these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you, forever and ever, in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. responds to supplications. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear O us. Santo Niño,
who has said, Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give what we beseech you to us who ask, the gift of your divine love, that we may love with our whole heart in word and work and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name. For you never fail to govern whom you do solidity establish in your love through Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli ka mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaom kan sa mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, naragantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dahil kami naging maray na parataman kan sa imong linalang. Dahil minasabota na sinautoban sa imong kabutan at amano ng kinakban. An kapalibutan nagsakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamaten mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagas ang labi-labing pag-init kang kinakban, huli kay ni, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol at sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika na mumuto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para taman kan sa imo linalang. Asin mga matinabang na parasurog kang kapong ng ipo, huli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Nuestro Señor de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestro Señor de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestro Señor de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, mga sa tuyang mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Thanksgiving in honor of Our Lady of the Gate, dulot kang Austero family. Blessed Mother Mary, dulot ni Charles and Ronald Rebutica. In honor of our Blessed Virgin Mary, dulot kan ni Madeline Belir and family, Kanda and family, kan Pahe family. Special intention for the success of partakers, dulot kan IBP Albay. Praying for Mrs. Nezeli, donors, successful medical procedures, and complete healing and recovery. Dulot ni Chaz and Ronald Rebutica. Special intention, dulot kan Daen family, for healing and fast recovery of Melvin Raitana. Dulot kan Raitana family. To pass the psychometrician exam, dulot ni Sarah May and Carl Roy. For the eternal repose of the following souls, para kay Salvador Sr. and Natividad, dulot kan Ostero family. Para kay Herculano, dulot kan Belien family. Para kay Fernando Sr. and Carlo, dulot kan Mendones family. Para kay Karina, dulot kan Discaya family. Para kay Rene Cesar, dulot kang ni Teresita El Barrios and family. Para kay Angela, dulot ni Angeli Gonzalez Whaley. Para sa All Souls, dulot kan Daen family. Para kay Eduardo, dulot kan Kinson family.
para kay Lucia, Alfredo, Adelina, Domingo, All Souls, dulot kan Sevilla, and Duque family. Para kay Porteria, Nympha Santos, dulot ni CJ Liadones. Para kay Rene, All Poor Souls, dulot ni L. Sipin. Para kay Maria, Luis, Juanita, Araceli, dulot kan Pahe family. Para kay Juan and Ramona, dulot ni Jessa. Banwanin Diyos, tundog po ang gabos, arasin awiton niya ito ang awit sa pagpuon. Kanama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, sing katuninungan ni Yesu Kristo, kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, si pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, antaan sa mga kasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan pang Diyos, maherak manlugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawaran sa taong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Excelsis Deo. Kamawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninongan, sa mga taong marayan ko. Mamuraway mika, salamatan mika, unikan dakula mong kamurawayan, kakurang na Diyos sa aling langit nun, Diyos amang makakaman, kakurang na aking buktong Yesu Kristo, kakurang na Diyos, Kordero kan Diyos, hakikan Ama. Ikan na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan, kairaki kami. Ikan na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan, ako at sa mong pakimahera,
Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, kagurangdan na mimibi kami, tawan sa imong mga nasasangkoban, an atang kalangit no nagrasya, tanganing para sa inda, naan pangako kan palada na birhen, maging kapinuunan ning kaligtasan, ang kapistan kan sa iyang pagkamundag, magpauswag ning ninungan. Uli kay Jesu-Kristo kagurangnan niyamo sa imong aki, nabubuhay at sinagahade kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Mikas. Nagsabi ang kagurangnan, Bethlehem, Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda. Alagad, hali sa imo, malawas para sa sako, ang saro na iyo ang magiging leader, na ang ginikanan na sususog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya, papabayaanin kagurangnan sa saindang makaiwal an sa iyang banwaan. Sagkod na umabot ang panahon na ang babae mangaki nin aking lalaki. Dangan ang sa iyang mga kapwa Israelita na itinapok mabalik sa saindang banwaan nin Israel. Pagdatong niya, papamayuhan niya ang sa iyang banwaan sa kusog na nagahali sa kagurangnan. Asin sa kamarawayan kan ngaranin kagurangnan, na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninongan ang sa iyang banwaan, hulitaan mga tao sa bilog na daga, magmimidbid kan sa iyang kadakulaan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-uugma ako nin labi-labi sa kagurangnan. Mag-uugma ako nin labi-labi sa kagurangnan. Minasarig ako sa danay mong pagkamuot. Mag-uugma ang puso ko sa imong kaligtasan. Mag-uugma ako nin labi-labi sa kagurangnan. Mag-aawit ako sa kagurangnan. Hulitan naging marahayon siya sako. Mag-uugma ako nin labi-labi sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan maray na bareta, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kay niyan pagkamundag ni Jesu-Kristo, si Maria na sayang ina, ikinasal kay Jose, alagad bago sinda kasalon, nangingidam na si Maria, ang sayang ipinapangidam, gikan sa Espiritu Santo. Si Jose sarong matanos na lalaki, sinabo siyang pasupogan si Maria, kaya nag-isip-isip siyang suhayin ini sa hilom. Mantang iniisipin ni Jose, nagpailing sa iya sa pangaturogan ang sarong anghel ng kagurangnan na nagsabi, Jose, akin ni David, day ka magalang-alang, ako on si Maria, ulita ang ipinapangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya ng lalaki, singangaranan na mo siyang Jesus. Ulita ililigtas niya sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari, ang gabos na ini, tanganing mautob ang sinabi,
ning kagurangnan sa paagi ni kan propeta, mangingida man sarong birhen, sin mga ngaki ni dalaki, aapo doon Emmanuel, nanbot sabihon, ang Diyos, uya sa to. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon sa inyo gabos. Happy birthday kay Mama Mary sa tuyang ina. Ina ni Jesus, inaaman niya to gabos. Uli na sa pagkagadan kan kagurangnan, pinabahala ki sana San Juan na disipulo niya ang pangataman ki Maria. Si San Juan nagrepresentakan simbahan. Sa tuyang pag-celebrar kan kaarawan o pagkamundag ni Santa Maria, binabalikan ta ang plano ni Diyos sa kinaban na nahulog sa kasalan. Bago sa naposo kasalan na orinal na sa tuyang naman aki Adan at sin Eva, kundi aware man kita na every time we do something wrong, na aalala ta ang plano kang kaligtasan na karubaga kung inakot ta si Kristo, nagpapadagos kita o nagkukontribute kita sa mission na ini o garubaga nakakalingaw. Pero ang ginibo ni Santa Maria bilang ina, gabos na espiritus niya, gabos na inisip, sinabi, para po sa pagkumpleto kan nasabing salvation. No? Kaya magayon ang ngaran ng Nuestra Señora de Salvacion. Ang sa iyang ladawan o imahin, bit-bit ang mga kaakian, na ang bot sabiyon liniligtas. Aram niya ito kadakol na mga bagay na kita ililigtas, alagad ultimamente, kaligtasan sa kalag. Because every time we commit a sin, igwa po yan na bahid sa tong kalag. That is why when we commit sin, it is a kind of obedience na inulita itong sasabi sa imo kan konsensya o itong buot, dahil tapigdadangog. Disobey taman sa nasusudiritang konsensya. Ninulita ang tawag ng laman, sabi nga, sometimes stronger than what the conscience can hold us or can control us. Pero sa katukdoan kang mga spiritual writers, kay pantang mag-give way to reason na niyaon sa conscience. Kaya, importante baga itong nag-urop-urop, as in, konektado sa pag-urop-urop, yung pagpangadji. So every time we pause for a while in our life, ilig kita sa langit, nindikit na panahon, sinapotunta ang mahal na Diyos. Kagurang na nagigibo ko daw ang dapat kong gibuhon, nasusunod ko daw ang kabutan mo. Every time I do something, I speak something, o kaya pagkatapos kang aldaw, kaya pagapirmi tapig sabi, piging encourage ang gabos na bago kita magkaturog, magpangadji. Lord, thank you for the day. Lord, I'm sorry. Nagibo ko iarog kay ni. Tangading out pa man lugod, the following day, may wasan ta. Naglilikay kita na masaktan girare si Jesus. Na pag nasaktan si kagurangnan, nasaktan man si Mama Mary. So, ganun po ang connection.
That is why when as children, di natin sinusunod yung mga magulang natin. Every time may nagko-confess, palaging pigisimbag ko si mama, pigisimbag ko si papa. Nagsinungaling ako sa kuyang friend, sa kapwa. Sabi ko naman, hindi pa pwedeng palitan. Hindi na tayo magsinungaling. Kasi yung sinungalingan mo, si Jesus mismo. Dahil sabi niya, whatever you do to my least brothers, you do to me. You did to me. Sa akin, no? Kaya po, yun yung isipon na palagi. Whenever we hurt someone, by means of our speech, backbiting, insulting, etc. Si Jesus po ang pinapapuntahan niyan. Dahil mahal niya tayong lahat. Pag may sinaktan kang isa na minahal niya, nasasaktan din siya. So, sana ganun po. Dahil gusto ni Santa Maria, lahat po kita makaligtas. Lahat tayo mag-isip ng kabutihan sa bawat isa. That will be our birthday gift to Mama Mary. And yung mga rosary natin, huwag nating kalimutan. Digdibaga sa Diocese of Legazpi, there are so many places, parishes, halos si Mama Mary, no? Kaya Mayo at saka Oktubre, panahon ng rosary, halos everyday, makita natin ang kalagahan ng pagpangadyi dahil ito rin naman ang sinabi ni Jesus. Every time we are faced with problems, or in good times and bad times, kay puwantang magpangadyi. Sa nganing date na malingawan, ang promise ta sa iya na pumunta o magpumayo and preach the gospel. Kaya po sa birthday ni Mama Mary, we can go back to our own birthday. Ano ba ang nagiging sagabal para sundin natin ang ating mahal na ina? Ano ba ang nasa akin? Ano bang problema ko? Na dahil ko yan nagigibo? Because if we are obedient to our parents, to our mothers, chances are magiging obedient man tayo sa kapwa. Di ba? Hindi natin nagagawa habang bata pa tayo. Paano kaya kung naging magulang din tayo? Masasabi ba natin sa anak natin, "Oy anak, sundin mo ako." Ikaw nga nung bata ka pa, anak ka pa, hindi ka rin sumusunod. So yun ang mangyayari. No? It will be very, very difficult if we are also not obedient. So ipagnalangin ta sa kaarawan na ito ni Mama Mary na siring sa kanyang pagiging masunurin sa Ama, sa kanyang anak, to fulfill the Paschal Mystery. Tayo rin, in our own little way, will contribute to spread the gospel and of course, yung sarili nating pagpasan ng ating krus, which was the gospel yesterday. Kasi sa bawat pagpasan, hindi lang po yung kalag natin ang nalilinisan, kundi yung kalag ng iba, sapagkat tayo ay isang simbahan. So if we did something good, we contribute something good to the whole church. If we did something bad, meron din bad na nadadagdag sa simbahan. Alin ang pipiliin natin? Yung good or bad? So, yan po palagi ang choice every day. The moment we go to sleep, huwag kalimutan ang nagibong sala. Tanganing kinabukasan, sana maiwasan na yon. Pero if we did not think of God before we slept, masyadong nalulong sa cellphone, masyadong nalulong sa TV, yun. Nakakalimutan na po ang lahat. But we know there are always
the Lord is always prompting us, no? Pinaapasabong kita na dahil kita makalimot. Dahil yun po ang pagpapakita ng na tayo ay dahil nakakalimot sa mission na iniwan niya sa tuya. So sa tulong, sa pangadji ni Santa Maria, Birhen ng kalinisan, Birhen ng pagsunod, tayo rin naman ay matuto sa mga ginintoang virtues na ito, ginintoang magagandang gawain ng isang Kristiyano. God bless us. Idinudulot niya mo ang anak pumibig ka mga tugang, tanganing sa tuyang atang, magganigong akoon kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranganan kami nagururumdumang kan kaugmahan kan pagkamundag ni Santa Maria Birhen, nagdudulot sa imo kan sa mga atang, asin mapakumabang nag-aarang na magtabang sa mo ang pagkata, wukan sa imong aki, nahali man sa nasa Birhen, magpakanigong mag-ako kan laman, mag-ako nin laman, siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Kagurangdan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangdan, banal na Diyos na makakamana, daing kasagkoran, asin sarabay na nag-ooromaw, magrukyaw, asin mag-arubay sa imo, sa pagkamundag Santa Maria, danay na Birhen, pinangidam diyan bugtong mong aki, sa lindong at Espiritu Santo, siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban, ang liwanag na daing kasagkoran, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtatakik ang mga potestades, ang mga virtudes ng kalangitan, asin ang mga palada na serapines, sarabay nagsisilibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kaming pagbuot mo na makasanong sendan sa mga tingog, sa kaugmahanin mga magkairibang nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos imaupo, ang langit sa sindagan, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladanan minadigdig sa ngaran kang
Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Agurang nani ka nagalan banal, burabring gabos na kabanalan. Kaya may nga atang pakabanalakan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasuliban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, itinao sa mga disipulos na sabi, magako kamo kabos, asin magakan kay ni. Tayo na yan sa kuyang hawa, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuha niya magkangkalis, singgirarin pagpasalamat sa imo, tinaot sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. At pagkagalan mo kagurangan, pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya, sagot na ikaw kaya kami nagururumdum nga sa iyong pagkagadan, si pagkabuhay liwat ang dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay. Asing kalising kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahera kami nga nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, nanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, singgagabos na klero. Siring man, garamdamas sa iyong pagkahirak sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong ginigirundom niya mo, pinapamaybi sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeos, mga banal na apostoles, Sin Santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanig o maging kairas kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, pinatawad kan Diyos no nakaugalian, ngangahas kitang magsabi, aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang bot mo sa dagaan siring sa langit, sa mong kakanon, sa roal daw, tao masumuya ang manyan, sin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
siring na pinapatawad niyamon mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganin kaming natabahan kan sa imong pagkaherak, maging danay at talingkas sa kasalan, sin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa moong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean at sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangdan ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa akong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kang kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. tinaon ka mo, kan tanda ning katuninongan, peace be with you, peace. Tugang oyan sa itong kagurang na Yesu Kristo, aki ini nama, aki ini Beren Maria, inaaman niya to. Siyang kodero kan Diyos, sagpapara kan makasalan ng kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang naan ba ko akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sa nasin ang sakong kalag, maumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Kasindo mo sa pakiramdam ka sa imong kaligtasan.
mamibi kita. Pagurangnan magrukyawan sa imong simbahan na pinakakan mo sa mga badal na misteryo, mantang siya nag-uugma sa pagkamundag ni Santa Maria Birhen, na naging paglaom asin maagahon na kaligtasan para sa bilog na kinaban. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mawiton ta ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules Filii Hevae, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut in efficiamur promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosi Virgis Matris Mariae corpus et animam, ordinium Filii Tui habitaculum effici meriretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius qui moratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a mortis perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Bago pala natin kalimutan, mayroon tayong dalawang pare na nagtitake ng bar. Si Father Eric Marigondon and Father Doc Arroyo. Pag napangadya po natin, one exam na sila. There are still 2 exams. Kaguranglan, mapasa Indo. Asin sa imong Espiritu. Sa mga pamibi ni Santa Maria, asin sa Nudas Tadeo, kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman, pati sa mga mahal sa buhay, ang Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tinulot na ng Santa Misa, lakaw kita sa kaugmahan, asin katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon. Ay, good evening pala. And happy birthday, Mama Mary. Happy birthday. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb.